ورحمة الله وبركاته. Nyoe gohlom gét kompak. Teungku agam ka kompak, ureueng inong gohlom. Nyoe tiga teuk. Tapi sigohlom jih lôn peugah, soe nyang hana teu saleuem lôn, nyoe lôn meudoa. Nyang peurtama, nyang tuha-tuha nyang hana teu saleuem lôn, watèe batuk beuteulheueh igoe. Kemudian nyang meukat-meukat beubèk na soe bloe. Nyang utôh-utôh beulhot deungon goe gajoe. Nyang inong-inong, suami neuh beugeumeukawen dua lhèe goe. Lheueh nyan watèe beungèh suami, beugeupoh beuteulheueh igoe. Nyoe hana teu saleuem, meunyoe seuôt hana rôh lam doa, kok mangat jih. Tiga dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari, ya, teulheueh igoe. نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية، وأزحت عن بصائرنا غشاوة الغواية، ونصلي ونسلم من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم. Nyan teungoh beuet ureueng peugah haba tamong neuraka. Ureueng teungoh geubeuet, nyan teupeugah haba, tamong neuraka. Ureueng teungoh peugah haba, geujak beuet, pih tamong neuraka, beubahaya. Maka nyoe hati-hati. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, setelah memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Taala, marilah kita bersalawat kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh teladan yang sempurna dan idola bagi geutanyoe bansigom dunia. Nyang mana oleh droeneuh nyan nyang ka lheueh neuperjuangkan agama Islam mati-matian demi mempertegakkan kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dua kalimat nyang ringan geutanyoe baca, namun berat akan maknanya. Sampai-sampai Rasulullah neupeugah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Barang siapa pada akhir hayatnya sempat membaca kalimah la ilaha illallah, bulat tamong dalam syurga. Alhamdulillah. Ta'zim wal ikraman lôn tuan yang terutama kepada abi dan ummi sebagai pimpinan balai, peue balai nyak, nyoe? Baitus Sabri, luar biasa. Peue arti? Rumah sabar. Tapi bit nyoe hi. Kiban tapeugah sabar, awai nak peuduek dakwah dalam maulud, ujeuen cukup raya, peuntas ka lheueh neupeugét, bak baliho ka lheueh na, tapi bit neusaba sehingga neupeuduek lom. Nyan ka lôn patéh. Mudah-mudahan geutanyoe mandum santriwan dan santriwati beulagée nan balée, beusaba. Aleuh nyan wali santri beusaba. Beusaba. Kiban beusaba. Kadang na geudheuet aneuëk na meusigoe dua goe, karena ka brigén, peujeuet brigén, karena batat-batat, hana teumaté, peugét ulah, beusaba. Nyoe peunteng that. Bék nan balée sagai Baitus Sabri, tanyoe ka hana sabar, basit beusaba. Kemudian, penghormatan lôn tuan kepada Teungku Imum, Bapak Geuchik, tokoh-tokoh agama dalam gampông Meunasah peue nyoe? Meunasah Rambot. Meunasah Rambot berarti le boh rambot. Nyoe meunan, na boh rambot ureuëng droe ninoe? Hana, berarti hana sesuai. Tapi hana peue. Boh u na. Dum. Sigoe-goe watée panen boh u nan teupeuba keu ureuëng seumeubeuet. Dan nyoe karab keu muka. Bék beukle-beukle droe. Enteuk lôn peugah hikmah dan faedah ureuëng peurunoe geutanyoe jeuet mi. Nyoe lôn peugah ata peunteng-peunteng. Siat sagai nyan tak woe ju hana treb-treb. Paléng lôn dong inoe meu-3 4 jeuem. Neuduek. Luar biasa, hantom tadeungoe. 3 jeuem 4 jeuem. Beres, berarti nyan ureuëng droeneuh ka meuikat ngon majelis ilmu, majelis taklim. Sabab ureuëng meunyoe jiôh ngon balée, jiôh ngon dayah, jiôh ngon meunasah, nyoe duek inoe lagée glang lam uroe tarek, barô 2 3 minét, barô teungoh jeuem, ka kengkot. Pakon? Karena tanyoe hana sering bak majelis ilmu. Kemudian, penghormatan lôn tuan kepada ketua panitia beserta anggotanya, kepada gurée-gurée nyang seumeubeuet di Balai Pengajian Baitus Sabri nyoe. Mudah-mudahan droe-droeneuh nyoe nyang ka neupeurunoe kepada aneuëk-aneuëk kamoe beujeuet kepada amalan geutanyoe beuluwah kubu, seunang dunia dan akhirat. Mudah-mudahan geutanyoe tabah dan ikhlas demi lancarnya berputar roda pendidikan di Gampông Meunasah Rambot dan sekitarnya. Cuma sigohlom jiôh lôn tuan meututoe, sigohlom teulanjô lôn tuan bicara, ho neumi, peue ka siap neudeungoe dakwah? Ka siap? Ha, meunyoe ka siap, deungoe. Berarti nyoe tadakwah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue cit siap? Pane mulod lom nyoe. Ha, keuneuk göt. Siap, siap. Dalam rangka peue mulod? Mulod. Nyoe kon lé mulod. Peue cit ka Isra Mi'raj. Peue teuma ilée sering tadeungoe lé geutanyoe Isra Mi'raj. Peue teuma Isra Mi'raj nyan? Nabi Muhammad geuék u langét. Geuék u, nyoe dikheun Nabi Muhammad geuék u, klub maté lampu. Cukup bahaya. Kubawa dakwah Islam kiban geupeugah Nabi Muhammad geuék u. Keunan tanyoe sigoe-goe watée tadeungoe gob peugah haba hana habéh-habéh. Ka lé salah muphom. Cukup yo salah muphom, gét hana muphom keutimbang salah muphom. Nyang keujeuet nyoe deungoe beugét-gét dan sampai habéh hana treb tapeugah haba. Ilôn nyang cukup brat yo salah muphom. Nyoe hana muphom, hana muphom tan keudeh. Sabab meuseu hana muphom hantom peugah bak gob, hana muphom ban peugah bak gob. Teutapi meuseu salah muphom, salah peugah, watée salah peugah, ka karu gob. Ka paké lam gampông gara-gara salah paham. Di gampông nyoe na ladôm ka paké 2 3 thon, 4 thon, 5 thon, 7 thon gara-gara salah bak peugah haba na. Na ureuëng gampông nyoe meuputôh silaturahmi. Dum sang. Na. Meunyoe hana, alhamdulillah. Meuseu na, bék gengsi tanyoe, jak lakée meu'ah. Ladôm na nyang model meunoe, asai ka beungéh, ngon lôn hana puisi, bak silak bajée lom. Kucreue saboh-saboh. Lam ma, bak keu meunan lom. Nyoe watée takheun meunan, ngon lôn hana puisi, kutakat saboh-saboh. Kupeuingat bak peurumoh, bak aneuk, tujoh keuturonan, bék jak lé bak rumoh bapak nyan, bék jak lé bak rumoh ibu pulen. Nyan bék, nyan kon kata-kata ureuëng nyang seumayang. Malam nyoe geutanyoe memperingati Isra dan Mi'raj, masalah seumayang limong boh watée. Bék sagai-sagai tameuputôh silaturahmi sampai 3 minggu, 2 minggu, bahkan hitungan tahunan. 3 uroe ka sakét that até teuh. Maka dalam gampông nyoe bék sagai-sagai leubeh daripada 3 uroe. Pakon meunan tapeugah, meunyoe leubeh daripada 3 uroe, sayang sungguh sayang, beribu-ribu sayang, bahkan jutaan sayang. Pakon? Karena seumayang droeneuh teuk han neuteurimong oleh Allah Taala. Rugoe, rugoe. Mungkin meuseu geupeugah lé teungku imum, geupeugah lé imum syik, geupeugah lé bapak geusyik, rugoe droen putôh silaturahmi. Mungkin teuk meunan phon peugah. Nyoe lôn peugah jinoe ureuëng jamé. Sabab meunyoe teungku lam gampông kadang-kadang neupeugah beh, neuanggap remeh. Watée gob peugah neupatéh padahai ka saban cit lagée pak geusyik peugah, teungku imum peugah, kon ladôm han tadeungoe meunyoe tokoh lam gampông. Pakon? Karena deuh keukurangan. Man pendakwah dum cit hana teupeue droe sabab gampông laén. Nyang peureulée neupeugah, geutanyoe bék putôh silaturahmi, rugoe dada. Peujeuet ladôm ureuëng teuga putôh silaturahmi kon cuma deungon teutangga, kon cuma deungon ureuëng gampông, akan teutapi deungon abang seundiri, deungon adék geuh, deungon kak geuh, nyang saboh mak saboh yah geuh, geutem meuputôh silaturahmi gara-gara tanoh sijeungkai han sép. Gara-gara teulat ibayeue utang. Gara-gara silap lidah. Masa datang putôh silaturahmi, rugoe that-that geutanyoe nyang ka teudong seumayang. Maka mudah-mudahan lewat dakwah bak malam nyang berbahagia nyoe, bék na lé sifeuet-sifeuet nyang model lagée nyan. Rugoe sungguh rugoe. Pajan rugoe? Di akhirat. Biasa ureuëng nyoe rugoe di akhirat meubacut tan yo. Kiban cit rugoe tanyoe di seuketika nyan yo teuh. Toh contoh, awak tajak u Lhoksukon lewat bak Polantas, hana helm, hana STNK, hana SIM, prip iyup. Sap iyup, 100 ribée. Sap pak minggir, 150. Hana spion, hana SIM, hana STNK. Nyan beumaté yah di teungoh han tajak lé. Pakon? Karena adeueb di seuketika. Jai that ureuëng hana jak beuet, beurutôh le ureuëng hana seumayang. Keutika hana geuseumayang suboh umpama, luho, asa sibok deungon keureuja, hana gadôh geulinyueng meuhana teuk yo. Sab hana geujak beuet, igob ijak u balée, igob ijak u dayah, igob ijak u meunasah. Jak tuntot iéleumé, hana meugadôh HP, meupruet tan sakét, hana yo. Tapi watée trok bak saát nyan, beurutôh yo. Memang jinoe hana yo. Contoh lom tapeugah hana yo. Tapi watée ka trok bak watée, ka yo teuh. Geukheun lé mak, geukheun lé ayah, geukheun lé abang nyang tuha. Hai adék, geukheun lé abang. Hai nyak, geukheun lé ayah. Aneuk meutuwah, geukheun lé mak. Kajak beuet neuh, nyak bahagia keuh. Kajak sikula aneuk meutuwah, nyak sukses keuh. Peue taseuôt di tanyoe? Peue taseuôt? Keupeue tajak beuet, teungku ka na gob. Keupeue tajak sikula, guru pih ka na gob. Sehingga tanyoe jeuet keu sampah masyarakat, ileumèe agama hana, ileumèe dunia pih tan. Tanyoe nyang agam, watèe ka peureulèe péng bloe Honda, peureulèe dana untuk tameunikah, ileumèe cara beurumah tangga hana padum na. Susah teuh, watèe susah baru tapeugah ulèe meunoe, wahai meunoe tapeugah ulèe. Teulah, teulah. Teulah peue? Teulah ata geuyue lé abang roh jih. Ata geusampaikan lé mak. Ata geupeugah lé ayah, kajak beuet aneuk meutuwah. Kajak sikula aneuk meutuwah. Tapi tanyoe taabaikan. Tapi watèe trok bak saatnya peureulèe péng hana péng, peureulèe peundidikan, peureulèe ileumèe taatasi masalah deungon keuluwarga, deungon peurumoh teusendiri, nyan ka meukarat, ka hana meuho taju. Nyan barô contoh di dunia, gohlom tapeugah di akhirat. Di akhirat ureueng hana beuet, ureueng hana seumayang, beurutoh susah. Paleng ceulaka singoh uroe akhirat ialah, adalah ureueng-ureueng nyang na keuseumpatan dan keuseuhatan han geutem meurunoe. Nyan ka geujak mita seudeukah, peue nyang na neujok. Nyoe ureueng jameun watèe seudeukah lagèe nyan, nyan na tubang, tubang, tubang geuleueb. Nyoe jinoe kon sab teutarek ôn 50, lôk bak thot. Sab teutarek ôn 20, lôk. Ôn 10, lôk. Ôn 5 mantong geupeuleuk bak thot. Nyan cit eu panitia ôn padum geuti, peue ôn nyang na parang ka leumah leumbut. Beuleu-leu ju, ulôn bunoe na geupeugah lé Pak Geuchik, na geusinggung lé Abi. Keuneuk peugöt nyoe keu akhirat. Nyan meunyoe maté-maté akhirat kan, péng 100, watèe tameuseudeukah 10 padum tanyoe tinggai. Hai, péng 100 neuseudeukah 10 ribèe padum tinggai. Pane 90. 90 nyan ka tabloe kueh, tabloe kacang segala macam, ka abéh ka jeuet keu èk. 10 ribèe ka taseudeukah, nyang keu nyan tinggai. Maté-maté akhirat. Meunyoe maté-maté dunia, iya, tameuseudeukah 10, tinggai 90, tapi akhirat kon. Péng 50 ribèe, neumeuseudeukah 10, tinggai 40 sang-sang. Padahai kon, ka neuboh pulsa teuh, ka neubloe kueh, neubloe minuman, paket dan sebagainya. Sedangkan nyang 10 bunoe neutiek lam celeng, geupeurgunakan bak teumpat agama, nyoe kheueh nyang tinggai. Maka panitia neurawon laju, meuteun hana geubi ben mina-mina, meunyoe ka geubli neuplueng. Jok ju beuleu-leu keu akhirat. Ka, teungoh tapeugah bunoe putra teuntang peundidikan. Na nyang model ureueng jinoe geuteubiet meugreb, geuduek bak keudè kupi, geumaén HP. Geumaén HP peue geu-eu ceuramah, geudeungoe dakwah, atawa geudeungoe beuet, sehingga watèe geuwoe rumoh cukup insaf, sadar, leumah leumbut geupeugah haba ngon droe. Peue meunan atawa geumaén judi, geumaén chip, atawa maén slot jinoe ikheun. Hai, nyoe mi droe, suami droe watèe geuwoe sigoe malam, poh 2 malam, poh 3 malam. Peue geuwoe dayah geujak seumeubeuet, atawa geuwoe dayah geujak pulang aneuk gob. Atawa geuduek bak keudè kupi, trok meu-3 4 jeuem inan geumaén judi, geumaén judi, geumaén chip. Na lagèe nyan? Nyang ka teungab bagoe. Lagèe hi ka keunong, nyoe teungku, bèk that neupeugah, i sampéng lôn bak geuduek, geuhambo teuh. Nyoe ka susah geutanyoe. Maka oleh karena demikian, kembali kepada pokok persoalan teungoh tasampaikan lé geutanyoe ialah tentang Isra dan Mi'raj. Watèe Nabi Muhammad neuék u langèt neucok seumbahyang dari 50 watèe jeuet keu limong boh watèe. Geupeutreun u dunia, dudoe meurumpok deungon Abu Lahab. Peureuté-peureuté non muslim tanyong, "Muhammad, ho hana deuh bunoe?" Peue geuseuôt? "Lôn woe langèt." "Putra-putra sipeugah sigoe teuk hana deuh deungoe?" "Lôn woe langèt." "Nyang beutôi peugah Muhammad." "Beutôi, woe langèt." "Pajan jak u langèt?" "Malam meugreb na ninoe. Teungoh malam sagai hana siat, suboh ka na trok lom keunoe. Pajan neupo u langèt?" "Beutôi, memang lôn woe langèt." Dudoe geukheun peureuté-peureuté Abu Lahab, "Hai, tapeugah woe i langét, meuseu lôn undang ureuëng peugét lagée ceuramah lagée nyoe, tem peugah bak masyarakat bahwa droeneuh woe i langét neuteurimong seumayang dari Allah Taala. Lôn tem." "Beutôi?" "Beutôi." "Meunyoe beutôi nyan kupeugét peuntas, peugét podium cit peugah bak ureuëng." Kamoe nyak meupeugét panitia mandum ramé, nyak béreh. Tem sampaikan, lôn tem. Dudoe meupeugét pengumuman, "Hai, pengumuman, pengumuman, malam singoh, malam Minggu, nyoe na acara tausiah, na ceramah. Muhammad ineuk sampaikan bahwa jih ék u langét." Ék u langét peugah. Dudoe meutrok teuh ureuëng meuduyun-duyun, ramé lagée nyoe. Hal nyan Nabi Muhammad geudong ikeue kawan ramé, kheun lé Abu Lahab, "Hai, Muhammad, si peugah, si peugah bak ureuëng ramé lagée nyoe bahwa i gata tawoe i langét. Si peugah. Man sigohlom peugah tawoe i langét, tateurimong seumayang, taék u langét, jinoe si beuôt gaki siblah, meugeubeuôt teuh siblah." Sabab ceurita po u langét kan parah that. Geubeuôt gaki siblah, geubeuôt laju. Si beuôt siblah teuk, geubeuôt siblah teuk, pam tumpok. Peue cit ék u langét, barô beuôt gaki ka rubah. Geukheun lé Abu Lahab, "Han patéh lé lôn kuat woe, hai kuat deungoe lé dakwah. Gobnyan phon peuduek dakwah, gobnyan phon nyang woe." Maka soe nyang woe malam nyoe phon nyan Abu Lahab. Sineuk teuk nyang woe-woe nyan Abu Lahab tangen. Hana si ureuëng meukarat telepon lé aneuk miet, "Toh-toh sakét, bèk neuk keu, Abu Lahab, bèk." Biasa ureuëng lagée nyan. "Oh, mari kita ramaikan acara dakwah Islamiah. Pat teuh, bak balai pengajian Baitus Sabri. Tapeuramé ya." Nyan peue ka meutibah. Ha, meucaru. Lheueh pakat gob, lagée nyan geujak woe ju. Lagée gotong royong gampông. Nyan gobnyan nyang pakat phon, lheueh nyan gobnyan nyang woe phon. Nyan peureuté-peureuté ma Abu Lahab sangén lagée nyan bèk that teukarat. Jadi, 'oh watée geuwoe Isra Mi'raj geutanyong bak Abu Bakar, "Hai Abu Bakar, i gata tapatéh bahwa Muhammad lheueh u langét lam sikeujab geuwoe lom keunan patéh?" Geuseuôt, "Patéh." Nyan keuh digelar gobnyan sebagai Abu Bakar As-Siddiq, orang yang pertama kali membenarkan ucapan Rasulullah. Jak cok seumbahyang limong boh watée. Tapi peureuté-peureuté non muslim sagai hai patéh peue atra nyang geupeugah oleh Rasulullah. Peue nyang geupeugah lé Nabi, meuseu taingkar lé geutanyoe jeuet keu kafé. Meuseu geupeugah wajéb seumayang, takheun tanyoe hana wajéb. Wajéb beuet, tapeugah tanyoe hana wajéb. Nabi geupeugah wajéb, tanyoe taingkar. Kafir geutanyoe. Maka oleh karenanya, para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sembahyang nyoe sangat penting. Pakon tapeugah sangat penting? Karena singoh uroe akhirat, "Al-awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah." Mula-mula akan ditanyakan nanti di akhirat adalah sembahyang. Seumayang lé phon geutanyong, hana geutanyong, "Hai, droen masa lam donya baroe jih padum tingkat neupeugét rumoh, padum boh neubloe moto keu keuluwarga neuh." Kon nyan geutanyong. Droen kiban pangkat dan jabatan, hana nyan geutanyong phon. Peue cit? Seumbahyang lé phon. Watée geutanyong seumbahyang droeneuh ka beureh ka. Fa in tuqubbila, tuqubbila anhu sairu amalih. Tatkala seumbahyang droeneuh neuteurimong oleh Allah, maka seluruh amalan nyang laén pih geuteurimong. Toh cuntoh amalan nyang laén. Lagée ya, neuseumeurah, teupo bajée, teupo luweue, teupo ija, ata suami. Nyoe lôn neutanyong bak droeneuh mi. Nyan seumeurah nyan kira-kira teupo tugas. Tugas syuraga, tapi pakon neutem? Mengharap ridha Allah nyang tamong syurga, ka nyoe. Asai watée seumeurah bèk pép-pép, ladôm na ureuëng seumeurah, seumeurah laju tapi pép-pép, cukôp glak teuh, cukôp kreueh ija geuh, bajée geuh, luweue geuh, kon lagée luweue bapak pulan jih, luweue ija mangat digeurah. Lakoe kée ya, luweue li dibèe khéb. Geurah-geurah laju. Watée geurah bit dua boh raga siap, nyan kan pép-pép nyan hana ikhlas, hana lé pahala. Ka rugoe. Tagun bu, tagun bu teupo tugas. Bèk lé, lagèe nyang bak jeunazah ke. Mantong udép neuh. Hai. Magun nyan teupo tugas. Ureueng agam, pakon neutem tagun? Mengharap ridha Allah. Meunyoe na neuniet meunan. Meunyoe tan ka geutan. Watèe lheueh neumagun, neusajikan, neuduek bersama inan. Neupeugah haba teuta-e, teuta-e, neubercanda ria, meurumpok pahala. Sabab kon tugas droeneuh. Tapi tugas ureueng agam, neutem tagun, teunang suami. Singoh uroe akhirat Allah Taala neupeuteunang droeneuh. Uroe nyoe neupeususah ureueng agam, singoh uroe akhirat Allah Taala geupeususah droeneuh. Toh contoh susah ureueng agam. Itu nyang biasa keunan di jak pesta sab ta-eu bajèe gob. Uman ku lagak nyoe teuk kuwoe. Kuyue bloe bak lakoe, meunyoe hana kumeulhö. Pulom itu nyang suami ubit, istri ubenan. Ban tawoe tanyoe, lôn neubloe bajèe barô. Hai, peue ka nyoe ka beungèh-beungèh, han ko jih lôn neubloe, neubloe, neubloe. Hai hana péng, han ko jih nak mutang. Hana péng teuh, neupeugala lampôh-lampôh jrat mak neuh. Lampôh-lampôh jrat geuyue peugala. Nyang gura ladôm ureueng agam, aleuh geubloe minggu nyoe, minggu keue payah bloe lom pakon, karena ureueng inong le ho jak le po kalon, nyang meugeumeurutai ateueh bak ureueng agam. Di ureueng agam bak geumita péng teuthèe lidah-lidah. Di tanyoe meuka talakèe ju, padahai dalam kitab geupeugah geuyue ukuran suami tanyoe kaya ju lakèe beuleu. Meuseu gobnyan standar, lakèe standar, meuseu gobnyan gasien, meunurot nyan. Bèk tapaksa-paksa. Jadi, geutanyoe meuseu tapeuseunang até suami, nyan singoh uroe akhirat akan geupeuseunang droe lé Allah Taala. Putra lom nyang tugas ureueng agam tapi ka neupeubuet lé droe, putra lom, seumeurah, magun, putra lom, pel lantai, jaga aneuk miet, bi susu keu aneuk miet. Sidroe hanya wajéb sigoe sagai, aleuh nyan ka wajéb ateueh ureueng agam, tapi neubi lé droeneuh. Nyan pahala seb jai. Maka singoh meunyoe seumbahyang droeneuh geuteurimong, ata taato nyan meurumpok cit, geuteurimong cit lé Allah Taala. Malam nyoe neuduek inoe lam angén hana mubông pih, nan neuniet bunoe, nan kasat, "Ya Allah, ya Tuhan, lôn jak bak dakwah nyoe untuk peugadôh jahé." Lôn cari keuridaan Allah Subhanahu wa Taala, geubi pahala, beupeuampon dosa ureueng syik lôn dalam kuburan, na neuniet. Meunyoe hana neuniet, bèk meukan jak-jak ju puhom. Neuniet. Ya Allah, nyoe lôn jak mita ileumèe. Ya Allah, lôn meucari keuridaan Droeneuh. Lôn jak bak dakwah nyoe meurumpok pahala. Mudah-mudahan ureueng syik lôn beuringan dalam kuburan. Beulagèe nyan. Meuseu ka lagèe nyan, nyan ka rugoe. Maka, para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali lom kepada hadis nyang teungoh tapeugah bunoe. Bila seumbahyang nyoe neuteurimong, amalan laén neuteurimong. Tapi, fa'in, maka apabila neutulak, fa'in tuqubila, tuqubila anhu sa'iru amalih. Fa'in turaddu, faturaddu sa'iru amalih. Apabila neuteurimong seumayang, maka amalan laén neuteurimong. Apabila seumayang droe neutulak, maka ubena amalan nyang laén pun neutulak. Meunyoe meunan, peunteng that seumayang nyoe. Maka sering seperti penceramah-penceramah sabe geupeugah teuntang seumayang, seumayang, seumayang. Watèe tajak beuet u balè, seumayang geupeugah. Watèe tajak u meunasah, seumayang cit. Kadang-kadang geutanyoe ka beu-o, keupeue lé seumayang sabe-sabe. Nyan jawaban kana malam nyoe. Peue keupeue-keupeue. Nyan keuh meunyoe seumayang ka geuteurimong, nyan ubena amalan-amalan nyang laén geuteurimong. Tapi, meuseu seumayang droe hana neuteurimong oleh Allah, ubena amalan nyang laén ka hana geuteurimong. Na rugoe mi. Lôn tanyong sigoe teuk hai, na rugoe? Ha, meunyoe rugoe bèk jak beuet. Bèk jak-jak beuet. Aneuk miet leubeh bah meureuh-reuh bèk ijak bak balè. Watèe ka ijak u balè bèk meuneupeureumeun. Padahai kan, Tajok aneuk teuh u balée, geuseumeubeuet lé abi, geuseumeubeuet lé umi. Cukup raya hikmah dan faedah. Meutuléh dalam saboh kitab, "Fa innal muallim," bahwa sesungguhnya orang yang mengajari. Keu soe geupeurunoe? Li sabi, arti sabi aneuk droe, aneuk miet. Qul bismillahirrahmanirrahim. Barô geupeurunoe bismillahirrahmanirrahim keu aneuk droe. Hai nyak, kheun bismillah. Barô bismillah, gohlom kheun anakum, banakum, Abu Tausi. Gohlom kheun Al-Fatihah, ayat seumayang. Barô geupeurunoe bismillahirrahmanirrahim, hai nyak kheun bismillah. Faqalaha bismillahirrahmanirrahim. Ikheun lé si nyak nyan, aneuk droeneuh, bismillahirrahmanirrahim. Barô nyan geupeurunoe lé teungku, lé abi, lé umi, dan lé gurée-gurée nyoe. Putra hikmah, kataballahu, neutuléh oleh Allah. Keu soe geutuléh? Li sabi, gara-gara ikheun bismillah. Keu soe lom? Li abawaihi, keu droeneuh mak, keu droeneuh ayah, neu putra geutuléh ateueh. Keu soe lom? Li muallim, keu ureuëng nyang peurunoe bunoe, keu abi, keu ami, keu gurée. Putra teuma geutuléh, bara'ata, yaitu lepas, minan nar, daripada apui neuraka. Na beurjasa gurée. Nah, watée tatanyong na beurjasa gurée meunan lagée bakoh. Lagée-lagée meunoe, lagée-lagée hana beurjasa ureuëng seumeubeuet nyoe. Nyan barô sikrek hadis tabaca. Aneuk droen geupeurunoe bismillah, ikheun bismillah nyan, droen geupeuleupah daripada apui neuraka. Tapi lôn tanyong bak droeneuh, peue neujok beuet bak balée nyoe atawa bak balée laén, putra balasan droen keu ureuëng seumeubeuet? Peue óh watée jihina dicaci lé gob neusambong, atawa neudeungoe, atawa neuwoe beuon kareuna nyan adalah aneuk gurée? Kareuna nyan adalah gurée aneuk atawa gurée droen, kiban neucok sikap? Nyoe nyang keuliru ureuëng, phon-phon nyang jok aneuk bak balée atawa bak dayah, bak teumpat-teumpat agama. Na nyang model intat éh déh, éh déh bak ureuëng mukat kacang. Na nyang model intat éh noe. Teungku, teungku agam, teungku inong, abi, umi, meugak geuturi tan. Peue sakét, peue ka patah patéh inan, hom, hana mutau. Pokoknya ilôn kuintat aneuk inan poh 7, poh 9 kucok, gobnyan ho geujak. Jak Peuntô Labu. Nyan ho geujak, jak Lhokseumawe, kira-kira poh 9 beutrok geuwoe keunoe, nyan ban model. Nyan bék neuharab aneuk neuh akan sukses berhasil, melainkan akan celaka dan binasa. Beuthat di keudeh, watée peugah lomba aneuk droen juara sa, aneuk droen juara umum, tapi meunyoe sikap wali murid meunyoe model lagée nyan, phak teungoh. Meusti jih watée SMP, jinoe berhasil watée SD. Akan runyuh watée SMA, meusti jih sukses watée SMP. Meunyoe sikap droen lagée nyan. Atau watée jak kuliah, ada kala jak dayah rayeuk. Nintat éh déh teugai, nintat éh noe teugai. Hana tanyong-tanyong bak umi, bak abi. Kiban ka na perubahan si nyak lôn. Neumeudoa beujeuet ibaca Al-Quran. Neubantu meudoa saya beuitem seumbahyang. Apabila peureulée teungku beujeuet lagée droen ceuramah. Di takheun lagée nyan, croh tapeurgampéng 2500. Nyan dum hareuga ureuëng peurunoe keu aneuk geutanyoe. Meunyoe taeu dalam kitab Ta'lim Muta'allim, kon dum nan, tapi ratusan dirham. Meunyoe tatakheun tatigon dirham atau dinar bak HP, 4 juta. Meunyoe 100 dirham cit kali ju 4 juta kali 100. Kan lampôh-lampôh payah tapeubloe tajok keu ureuëng seumeubeuet, tapi tanyoe hana tingkatnya. Mungkin nyan maté manok teusaboh geurupoh meunyoe tajok lé that. Nyoe teuh lôn peugah haba lagée nyan lagée hi ka beungéh lagée mi. Na beungéh teuka? Bék beungéh nyoe, nyoe neudeungoe beugét eunteuk neuceureunak nyoe nyan beutôi, beutôi lagée teungku peugah. Ijih beuna taingat jasa ureuëng seumeubeuet. Nyoe neupatéh tan keudeh dan kon keumbong kon keusombong. Ilôn watée lôn ingat keu jasa ureuëng nyang peurunoe lôn mampu lôn dong di ateueh panggong trok sijeuem 2 jeuem, na nyang peureunah, mudah-mudahan bék teukabul ya Allah. Seudeukah dakwah bulat lôn jok keu teungku. Peue jeuet teujok-jok hana keudroe meusiribée, meusiribée ata. Peue jeuet teuingat lôn, ya Allah, tok gara-gara ureuëng seumeubeuet. Ilôn teudong seumayang, ngon mak ku hana gata lôn peugah haba. Siap lôn dong inoe tok gara-gara gurée. Na teulah hana, kiban cit beuleu lom meurumpok raseuki lôn, ya Allah. Lôn jok keu gurée. Rupanya tameuseudeukah nyan kan ijih beuna pancéng man han le raseuki teuh. Nyoe meu'ah lom, meu'ah lom lôn peugah, haba embong tapi keunyataan. Deungon seubab tameuseudeukah-seudeukah, lôn ikot beurosa peugawai ka lewat. Nyoe ban lewat, lôn adak lagée nyoe hi ka peugawée. Watée neu hi burông tujoh ko. Adak hi burông tujoh, lôn jinoe ka tugas di KUA. Supaya beureukat, beureukat jasa guru. Watée teubiet gaji peurtama, tajok keu keuluwarga, tajok keu gurée. Pakon? Meunyoe kon na gobnyan han sampai tanyoe lagée nyoe. Meunyoe hana gurée, peureuté-peureuté beugal dum. Peureuté mat peudeueng, mat parang, ya hayeu-hayeu keu gob. Meunyoe ka meukaleueng it, itakat ju langsong, ipajok ju. Nyang model-model lagée nyan barô tateupeue droe, "Ya Allah, ya Allah, teulah that han kujok bak balée peungajian. Meunyeusal lôn jinoe, keucewa lôn hana kujok bak dayah." Keupeue lom? Kai poh-poh lé gob, kai glung-glung lé gob. Na neueu bak video jinoe nyang ka beredar. Nyan peue aneuk miet teungoh ibeuet seuhingga jih jeuet keu beugal, atawa hana soe ngieng kalon lé? Si jaweueb. Hana soe ngieng kalon lé. Idroen pih meunoe, alah kajak-kajak han kajak tan. Nyan watée nyan idroen ka rugoe. Kiban cit, adak pih hék neuwoe i blang, hék neuwoe keureuja nyang aneuk neupapah beugöt. Aneuk meutuwah jak beuet. Jak sikula, beuneum susah. Jinoe idroen memang weueh seudeh, hék neuklik ban papah aneuk. Tapi bak saboh saát singoh akan neukhém. Igob akan iklik. Soe nyang khém-khém jinoe, klik singoh. Soe nyang klik-klik jinoe, khém singoh. Toh neucok. Klik jinoe, khém singoh. Jinoe di ta-eu video weueh that geutanyoe, seudeh that. Meuteumpat na aneuk geutanyoe, ya. Na neueu ka bak video nyan, bak Facebook, bak grup nyang kai kirém nyan, na neueu. Na weueh na meusinan na roh adék droeneuh, atawa aneuk droeneuh, aneuk keumuen neuh. Na seudeh neuh. Seudeh. Meunyoe seudeh kiban, yak jok bak peundidikan. Watée ka tajok bak peundidikan, maka lé geutanyoe beutaingat jasa keupada ureuëng puah, ureuëng seumeubeuet. Maka idroen watée panen sigoe-goe boh rambot, beutaba meusaboh karang, bék tinggai meunasa rambot, boh rambot meusaboh tataba keu gurée teuh. Hana bai, beuna peue laén, nyoe ka panen. Taba padé. Ladôm na nyang model meunoe, meuthon-thon ka kadang droe geujak beuet keunoe, aneuk-aneuk ka jinoe, meusigoe tanggeuboh jakeuet. Ladôm. Hana mandum. Walau di dalam sapat, dum. Meunyoe na, alhamdulillah. Meunyoe hana, ka ceulaga. Seubab bék sagai-sagai neuremehkan jasa guru. Nyoe lôn peugah na lhée boh beuncana ureuëng nyang meuremehkan guru. Neutem deungoe? Neutem deungoe? Geupeugah lé Rasulullah, "Man istakhaffa bi ustadzihi, ibtalahullah bi salasati asya." Allah Ta'ala neubi beuncana, lhée boh beuncana geurhom keupada ureuëng nyang meunganggab enteng ureuëng seumeubeuet nyan, remeh, geupeureundah gurée neuh atau gurée aneuk neuh. Kiban cara neureundahkan? Watée neujak hana neupeumiyueb sayeuep, watée meuupat lé gob neusambong, watée peugah lé gob, hana keuh hayeue teungku jih, padahai teungku nyempat gurée aneuk teuh hana hayeue. Tacaci, tahujat. Nyoe kon lôn peugah, tapi Nabi nyang peugah. Lhée boh beuncana geubi keu geutanyoe nyang meuremehkan guru. Peue teuma teuma lhée boh nyan? Nyoe deungoe beugöt. Nyang peurtama, nasiya ma hafadha. Peue arti? Allah Ta'ala neupeutuwoe barang nyang ka lheueh tahafai. Geujok di tabaca Al-Quran, kadang na beuet i meunasah atau i balée beuet keunan sidroe-droe geukheun. Bèk lé gampông nyoe na beuet Quran. Hana, na. Beuseurentak. Beuseurentak gampông nyoe na beuet Quran? Ureueng inong na, ureueng agam na beuet Quran? Hana. Nyoe gampông laén, gampông nyoe sang na cit. Meuseu hana, beurutoh rugoe, hana peue peuganti. Cukup bahaya ngon Al-Quran nyan. Qaf rumakheun keuh, keuh rumakheun qaf. Sin rumakheun sa. A rumakheun ain, huruf-huruf muskilat nyan. Watée taseumayang, "Tsabbit qalbi ala dinika." Peue arti, "Ya Allah, neupeuteutap até lôn ala dinika, di atas agamamu," ngon qaf. Tapi meunyoe geukheun ngon keuh, "Tsabbit qalbi ala dinika," "Ya Allah, neupeuteutap até lôn lam seumayang." Na bahaya? Bahaya. Nah, maka beuna beuet Quran. Beukai lé, teungoh neupeugah, "Nasiya ma hafaza." Allah Taala neupeutuwoe barang nyang ka lheueh tahafai. Mat asli han jeuet lé, mat arid li sukun pih hana muphom lé. Mat badal, mat iwad, mat farqi, mat lazim kalimi musakkal, mukhaffaf, harfi musakkal, mukhaffaf. Seb jai mat tuwoe teuh. Watée tabaca bak teudong, tapeutu'ét, nyang tu'ét, tapeuteudong. Peujeuet ilée nyan han jeuet kulé ka tuwoe ku, geupeutuwoe lé Allah Taala. Pakon neupeutuwoe? Karena droeneuh remehkan jasa guru. Watée neukheun salah lé, nak kheun nyoe, rumakheun jih, nak kheun jih, rumakheun nyoe. Dan hantom pernah sadar bahwa geutanyoe nyoe teungoh geuilanya, teungoh geuadeueb lé Allah Taala dan hana peureulée balek arah. Artinya, hana geutanyoe ingin neubalah jasa kepada guru. Nyoe aneuk-aneuk droe, watée uroe raya, peue lôn sukon ilée ijak teubiet masjid atawa bak gurée? Nyang beuseurentak na saut. Ijak ulôn sukon ilée atawa bak rumoh teungku? Bak rumoh teungku. Ladôm na nyang model begitu teubiet seumayang, hôi jak, pantai labu, hôi jak, ulôn sukon. Teungku jeuet uroe-uroe keu lhée. Apabila peureulée, hana jak ju keudeh, peutuwoe-tuwoe droe. Bak 10 uroe raya jak lom, ijak. Nyan ban model. Di aneuk miet, di ayah aneuk miet, di mak aneuk miet pih han geupeuingat, runyoh teungoh. Beuthat jinoe neubangga-bangga, juara satu, aneuk pulan bin pulet, bangga droe. Thèe-thèe na meulimong thon keu depan, beugal. Na meu-10 thon, tukang ceumeucue. Na 15 thon akan datang, tukang sabu-sabu. Pakon sampai meunan, nyoe keuh nyang tapeugah tadi. Nyan sebagai nyang pertama tuwoe. Putra lom, wa kalla lisanuhu. Nyang keudua, beuncana neubi lé Allah Taala keupada ureuëng nyang meuremehkan jasa gurunya ialah neupeutumpôi lisan. Lisan geutanyoe hana bèrèh lé. Nyoe beureukan cukup tajam hafalan, bacaan, ingatan geutanyoe. Tapi watée akhé hayat, akhé udeb geutanyoe, ka péng po riang riau watée. Peujeuet lisan geutanyoe han meuteumeung kheun lé nyang jroh-jroh. Apalagi menjelang sakratul maut, teuneuk woe bak Allah. Abi, walid, walidi, abon, geupeutalkin geutanyoe, "Hai teungku pulan," atawa "Hai ibu pulen," neukheun, "La ilaha illallah." Han meutakheun, ka tumpôi lisan. La ilaha illallah. Idong teubli aneuk mata lé watée peutalkin, yo teukeudeh. Alah hai cupo, alah hai miwa, teungku, abang neukheun la ilaha illallah nyoe, kareuna neupeugah lé Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sibeurang gasoe nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah bak akhé hayat, nyan bulat tamong syeuruga tanpa hisab. Dalam saboh riwayat, sipeundosakah dia? Ureuëng nyang berlumur dengan kesalahankah dia, tapi meuteumeung kheun la ilaha illallah, bulat dan tamong dalam syeuruga, maka geupeutalkin sabe ureuëng keuneuk maté. Ikheun lé ureuëng kheun, "Oh, teungku, meunyoe meuteumeung kheun la ilaha illallah bulat tamong syeuruga, peu kheueh ureuëng salah, peu kheueh ureuëng dosa, kok mangat, kok enteng, cit mangat, meunyoe meuteumeung kheun, meunyoe han meuteumeung kheun, engkam karat." Cuman nyan hadis na geukaitkan dengan firman Allah dalam Al-Quran, surat Ibrahim ayat 27, mumbek na salah. "Yutsabbitullahul ladzina amanu biqaulis tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah." Allah Taala akan neupeuteugoh peundirian, neupeuistiqamah, geubri keuseumpatan untuk meuteumeung kheun la ilaha illallah nyan. Meuseu masa dalam donya na watée biôk, gadôh neupeusibok droeneuh deungon la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lheueh seumayang, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Teungoh hayeu aneuk miet, la ilaha illallah. Ka lheueh ayah aneuk miet ka teungeut jaga ayah aneuk miet, la ilaha illallah cit. Sibok tanyoe ngon la ilaha illallah, duek bak warong kupi. Hana tameuupat tapi la ilaha illallah. Piôh hék lheueh seumula, la ilaha illallah. Hana jungkat keueng keu gob. Tapi sibok deungon la ilaha illallah. Nyan kheueh keu ureuëng nyan geupeuteumeung kheun lé Allah Taala la ilaha illallah. Meunyoe ka tateumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah. Peue arti dakhalal jannah? Geupeutamong droeneuh dalam syeuruga. Maka bék wa kalla lisanuhu, bék sampai tumpôi lisan geutanyoe, lidah geutanyoe han teumeung kheun la ilaha illallah. Cukup brat bahaya. Nyang keulhée, beuncana nyang geubi keupada ureuëng nyang meuremehkan jasa gurunya. Geutanyoe kadang-kadang lheueh tabeuet bak teungku nyan, dudoe ka tajak bak balée laén, tajak u dayah keudeh, nyang taagung-agungkan adalah gurée nyang di dayah. Seumeuntara bak neubeuet phon baroe jih aléh ba ta tha, jeuet tran-tran geunteut ikeue gobnyan, jeuet nyue-nyue aki ikeue gobnyan, hanjeuet. Hanjeuet kitab rayeuk, hanjeuet kitab Bajuri, Yannah, Mahli sampai Tuhfah, meuseu hana geupeurunoe aléh ba ta tha lé teungku di gampông. Padum na le ureuëng silap ka dalam gampông. Padum na jai ka ureuëng geutinggaikan jasa ureuëng seumeubeuet aléh ba ta tha gampông. Cukup jai teungku. Ladôm adak pih meunan hana pernah sadar, pakon lé udeb lôn lagée nyoe? Pakon meunoe lé keuhidupan lôn nyoe dan aneuëk lôn? Hantom pernah geutarek garéh u likot. Oh, keumpat salah lôn. Peue teuma salah? Salah kareuna ilôn hana lôn ingat susah payah ureuëng seumeubeuet di gampông. Nyoe watée lôn peugah lagée nyoe hana meusti di balée nyoe keu cuntoh, keubeutulan peudiyuem minoe duek lôn peugah keunoe. Adak neupakée u balée laén lagée nyan cit surah. Nyoe le ceulaka geutanyoe. Memang aneuëk geutanyoe béreh-béreh watée jak beuet, dudoe ka meuawoe. Nyoe beuna taingat. Jareueng that kadang-kadang geutanyoe tadeungoe geupeugah na, tapi hana meutadeungoe. Na nyang cit kacang, na nyang main HP, na nyang model tanyong ladôm ureuëng inong watée deungoe dakwah, "Hai, kok lagak jilbab droe, padum ka bloe, pat ka bloe." Keunan ladôm lagée nyan. Padahai ka bloe, kok lagak ilôn galak untuk yue bloe bak lakoe, meuteungoh bloe kutakat bak igoe. Na nyang model lagée nyan ladôm, teungoh deungoe dakwah. Teungoh beuet, laloe tanyoe, geujeuet han berhasil, han sukses teuh. Na tom neueu ladôm ureuëng, ilôn na lôn kalon. Lôn na lôn seumeubeuet ureuëng tuha, malam Rabu ureuëng tuha peurunoe Quran, uroe Rabu meunasah lôn seumeubeuet Quran. Ladôm jeuet, ladôm han, ilôn ka lôn tupat pat han jeuet. Nyang peurtama gata peugah that nyoe, nyang keudua nan teuoh cara beuet, nan teuoh, nan teuoh. Lagée nyoe hai cara beuet, tanyoe kuba-kuba babah ada taseumeubeuet. Gobnyan meunoe hai beuet. Culek idong keudroe. Ijih ék idong meunyoe teungoh beuet hana peue culek, meunyoe hana meurumpok nyang masa teutap culek tapi. Nyoe bukon. Hana peue na culek, ék idong inong bak binéh, teutap keunoe beutôi. Lheueh iteueng-iteueng. Nyang gura lheueh geuculek ka geurumpok nyang masa geubulit-bulit hi geulambong. Itanyoe taseumeubeuet, taseumeubeuet laju gobnyan culek-culek ék idong. Geupeugah dah hana mangat beuet bak teungku nyan, pakon hai tem jeuet. Tuan teutot, "Ék neuh, ék idong neuh." Hana gét deungoe teuh nyan beuet, meusimak dan tapeugah a neudeungoe a, tapeugah rumbang deungoe rumbong, tapeugah panggang neudeungoe punggong. Peujeuet nyan keu peureuté-peureuté culek ék idong duek di teungoh beuet. Ha, cukôp gram. Kan bak peugah ladôm, hana mangat beuet, hai tem jeuet bak gobnyan. Ureueng pajoh hareuem. Bak peugah keu teungku lam pajoh hareuem. Hai geuntôi. Na nyang model ureuëng teungoh beuet di surah kitab atau tapeurunoe, tapi penjelasan Quran teungoh geubeuet nan teupeue putra peugét nan teupeue. Peue nyang teupeue cukup mangat teungoh beuet dan tapeugét nyan. Culek-culek ceumeukam. Nyan cukup seudap lom. Teungoh beuet, teungoh beuet laju, gak nyang geuculek laju. Nyang gura meunoe, ada geuculek geucom. Hai, ceumeukam nyan masa Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, bahkan sampai uroe akhirat, nyan ceumeukam khép. Dan sampai uroe akhirat teutap khép. Keupeue neucom? Cinta beuserentak. Beuserentak, keupeue neucom? Peugah lé salah gob. Padahai tanyoe angkeuh peureuté-peureuté culek ceumeukam deungon ék dum. Lheueh culek buliet-buliet hié lambông, lheueh culek geucom. Nyan hanjeuet keubuet. Peue lom teungoh tabeuet di tanyoe peugah-peugah haba, mayang-mayang, cukée-cukée. Nyan cukup brat sakét até ureuëng seumeubeuet. Beurôh jih gob peugah, artinya gurée peugah bak tanyoe. Keutika ka taseumeubeuet, beutôi. 4 gram deuh. Cuman kadang-kadang tanyoe hana teujeuet deuet, ureuëng ka tuha, ka lansia. Meunyoe nyue, meunyoe lôn, lôn peurunoe ureuëng tuha, nyan jangankan geunyue teungeut lam idong lôn, lôn bi nyue. Asai bék peugah haba. Teungoh kiban kajak bak pesta. Padum yum padé ka, nam tikureueng, oh kon, 7 juta ka. Apa mek kek wak bubloe padé-padé bijéh. Teungoh ka seumeubeuet, teungoh geupeugah padé bijéh. Oh, hai geuleugom. Bék meunan, nyan nyoe seumpat geungieng ateueh droen-droen deungon diskusi. Cukup beungéh nyan. Patéh han patéh si bak posisi droeneuh neuseumeubeuet ka nyoe lagée nyan. Lagée peugah cukup digi aneuk miet ramé tapi cukup batat-batat. Ék igoe tu. Si keuneuk peudong balée, teungoh peudong balée lagée nyoe. Teungoh taseumeubeuet, tunggu keu poh lôn. Ka bèk ka poh gob. Nanti teungoh peuteungak minoe, tunggu icok punggong lôn. Ka icok punggong. Teungoh geupeuteuntang awak cong punggong, "Teungku, kai mata lôn." Hana treb ka poh sikureueng. Ka toh. Nyang model-model lagée nyan. Itanyoe kadang limong droe aneuk, nam droe ka digé. Teutapi di ummi abi meuploh-ploh droe geupeurunoe aneuk geutanyoe hana meungeunal leulah, cukup ikhlas. Watée ikhlas, ikhlas putra balasan, peue tuba neubi atau manisan, nyoe peureulée that. Peureulée treb that, meuti gaya lôn. Peugah lé, deungon tapeugah meunoe putra, nyang keulhée. Bunoe na lhée boh beuncana geubi oleh Allah Taala beudeuek keupada ureuëng nyang meuremehkan jasa gurée. Putra nyang phon, na teuingat, na teuingat na. Nyan teungku geujak tanyong bak tanyoe, padahai nyang keulhée hana geuteupeue lé. Geuteupeue. Teunang mantong. Putra nyang phon. Geupeugadôh hafalan. Nyang keudua, geupeutumpôi lisan. Nyang keulhée, wa iftakara fi akhirihi. Geupeugasien, nyoe kok hék deuh. Jinoe jeuet di tanyoe, na Honda, na moto, na rumoh. Beulanja pih na. Tapi bak ujong udeb geutanyoe, Allah Taala neupeugasien gara-gara menganggap enteng, mengsepelekan jasa guru. Guru nyoe hana meusti bak beuet. Lôn ulang tiga teuk lé. Nyang geukheun guru nyoe hana meusti bak beuet, adak bak sikula, lagée nyan cit. Idong biasa meunoe, tunggu teuka. Nyoe guru? Alah guru pi pakon man. Man pakon? Hana gét. Peue jih hana gét? Na geupeureunoe sihé bak sikula. Hai, lôn tanyong bak droe nyang ka neujak sikula SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, sampai S teler. Na geupeureunoe sihé? Hana. Putra cit geupeureunoe? Putra geupeureunoe. Satu, dua, tiga, empat, lima. Dari TK kan geupeureunoe. Nyoe leumo, nyoe kaméng, nyoe uleue, nyoe asée, nyoe manok, nyoe iték. Nyoe leumo, jak jeuet takurban. Oh, berarti leumo jeuet takurban. Ideh kan ka tateupeue bak SD. Nyoe uleue, han jeuet takurban. Uleue han jeuet tapajoh, manok jeuet tapajoh, ka geupeurunoe lé guru bak sikula phon. Soe peugah hana faedah? Ideh bèk teuk meunoe ngon guru bak sikula, jeuet toh-toh eunteuk labah ka han jeuet cit. Salah. Beuka lé, teungoh tapeugah nyang keulhée adalah udeb geutanyoe gasien. Na tom neudeungoe droen ceurita ureuëng nyang cukup hebat. Bak ujong ceurita gobnyan ka watée maté, Ija kafan payah mutang bak gob. Na lôn peugah ka di meunasah rambot nyoe? Na lôn peugah ka? Meunyoe hana lôn peugah jinoe jeuet. Mantong ék neuduek. Ha, jadi na sidroe santri ulée tajam. Ladôm pakon tajam ulée, IQ tinggi, karena ureuëng syiek. Ijih itreun gen, gen ureuëng syiek nyan itreun bak aneuëk. Sabab aneuëk nyoe fotokopi ureuëng syiek. Na neupeurati pakon aneuëk droen kuat meucewek. Karena iron baroe jih meucewek cit. Peujeuet aneuëk droen jinoe seumayang cukup sunggoh, iron hana pri-pri bak musala. Pakon aneuëk droeneuh jungkat keueng keu gob. Droeneuh baroe jih watée jungkat keueng kon keu musôh, keu teungku neuhambo. Fotokopi. Aneuëk pakon watée seumayang peutilap-tilap, peutilap-tilap, reu-reu keunoe, reu-reu keudeh, watée karab abéh watée barô seumayang. Barangkali tanyoe lagée nyan. Maka fotokopi. Beukai lé, nyang teungoh tapeugah, na sidroe santri di gobnyan cukup tajam, hafalan, ingatan cukup carông. Óh watée geubeuet, geupeudong aki. Óh watée geupeudong aki, di gobnyan óh watée geuteumanyong, hana geuseuôt lé gurée. Abéh nyan, óh watée geuwoe gampông na geupuwoe oleh-oleh, yue jok, hana ikheun lé abi, jok siat bak teungku nyan, nyoe nan Teungku Abdullah, jok asilah nyan, ata geujok boh rambot lé mak lôn. Nyang meunan ikheun, han ikheun lé abi, walid, walidi, abati, abon, han ikheun. Nyoe nan Nurdin, jok, ata geujok lé mak lôn, tapuwoe gampông keu sidin. Nyan dum tingkat. Peujeuet ikheun meunan karena ka le iéleumé jih ngon gurée. Hana teuingat meubacut pih bahwa iéleumé nyang kana lam dada dan peurunoe lé teungku. Treb bak treb lagée nyan, lagée nyan sabe imeudebat hana ipakée adab. Watée teumanyong kengkeung hana ipakée sopan. Kon hanjeuet teumanyong, bahkan hanjeuet hana teumanyong dalam beuet. Ureuëng nyang hana teumanyong dalam peungajian nyan geukira ureuëng hana adab, hana sopan, hana utak. Peue meunan peugah teungku? Hai kitab nyang peugah, kitab Taisir Akhlak meunan peugah, "Wa minha alla yasuddahul haya'u anis su'ali mimma la ya'rif." Sebahagian daripada orang-orang yang tidak mempunyai adab dan sopan dalam majelis ilmu, ketika dia tidak paham, tidak mau berteumanyong. Han tem teumanyong. Kon teungku, kon han kuteumanyong. Watée kuteumanyong lôn sabe khém ureuëng. Peue hai khém teuma? Teungoh geupeugah tauhid, neutanyong irigasi. Keunan ladôm, teungku meuteue kon, padé nyoe 7000 ya ka, 7000 sa, nyan kiban. Teungoh peurunoe Quran. Peue jeuet tanyong yue padé? Kan kutanyong nyan utoe boh jageuet. Hai ka beutôi. Teungoh tabeuet Quran geupun tanyong nyan. Nyoe keuh peunyeubab ladôm ureuëng ikhém watée tanyong, watée tanyoe teumanyong. Hana sisuai deungon tema. Kiban cit, teungoh peugah Quran, tanyong mat, tanyong huköm, peue huköm nyoe, peue idhar, ikhfa, iqlab, qalqalah. Nyang meunan di jih. Ban geupeurunoe nyoe teuntang jakeuet, tanyong masalah jakeuet. Masalah tauhid keuesaan Allah Taala, tanyong nyan. Kalaupun neutanyong masalah laén, peugah, "Teungku, ata neupeugah bunoe, alhamdulillah ka muphom, tapi lôn neutanyong masalah laén." Meuseu teungku kon, ilôn sabe-sabe geuglueng lé lakoe kiban. Antum nyoe teungku hana paih geutôi, neubalah glueng. Hai ladôm na, sabe peuki. Beubeungoh Jumat nyan, kra-kri, keurupang-keurupung, tam-tum. Hana geuturi malam-malam Jumat. Hana geuteupeue uroe-uroe Jumat na uroe-uroe nyang paleng göt. Mati göt-göt neutanyong lé droeneuh.